Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Amran Yembese, Nurse. Saya perawat di Rumah Sakit Pratama Bila Banggai sebagai peserta Latsar Angkatan 35 tahun 2026 Kabupaten Banggai Kepulauan. Pada kesempatan kali ini, saya akan memberikan edukasi tentang etika batuk. Apa itu etika batuk? Etika batuk adalah tata cara yang baik dan benar saat batuk untuk mencegah penularan infeksi mikroorganisme saat batuk di lingkungan pasien, keluarga, pengunjung maupun petugas kesehatan di fasilitas kesehatan. Tujuan dilakukannya etika batuk yaitu mencegah penyebaran bakteri atau virus secara luas melalui transmisi airborne dan droplet agar keamanan dan kenyamanan orang lain tidak terganggu. Adapun tata laksana batuk yang baik dan benar adalah sebagai berikut. Langkah yang pertama, sedikit berpaling dari orang yang ada di sekitar Anda dan tutup hidung dan mulut menggunakan tisu atau lengan dalam baju Anda setiap kali Anda merasakan dorongan untuk batuk. Langkah kedua, segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah. Langkah ketiga, tinggalkan ruangan tempat Anda berada dengan sopan dan ambil kesempatan untuk pergi cuci tangan atau ke kamar kecil terdekat menggunakan sabun cuci tangan. Keempat, gunakan masker. Dampak jika batuk sembarangan, yang pertama, penyebaran penyakit, yaitu batuk atau tanpa menutup, melepaskan jutaan partikel baik virus dan bakteri ke udara. Ini meningkatkan risiko penularan penyakit menular. Yang kedua, penyakit yang ditularkan. Adapun penyakit yang ditularkan seperti influenza, tuberkulosis, SARS, MERS dapat menyebar dengan cepat. Yang ketiga, dampak bagi kesehatan diri sendiri, yaitu kelelahan dan gangguan tidur, nyeri otot dan dada, mual dan pusing. Yang keempat, dampak sosial, dianggap tidak sopan dan dapat membuat orang di sekitar merasa tidak aman dan tidak nyaman. Demikian edukasi yang dapat saya berikan. Semoga bermanfaat untuk kita semua dengan menerapkan etika batuk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.